Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. प्यारे बच्चों, आज मैं क्लास 7th सब्जेक्ट जनरल साइंस टॉपिक पारान न्यूट्रिशन इन एनिमल्स तो सह कोर कंप्लीट यो आज तमिक क्वेश्चन पार्ट आज अमुक तुलमुत तो तुम खोलो बुक पेज नंबर 22 खोलो तुम बुक जाए साइंस बुक पेज खोलो तुम यह साइंस तुद 7th पेज नंबर खोलो तुम 22 तुम गड़े कि फिल इन द ब्लैंक्स एक्सरसाइज गड़े fill in the blanks. The main steps of nutrition in human are main step nutrition in humans injection digestion absorption assimilation ingestion digestion absorption assimilation egestion 5 खाली जाए 1 2 3 4 4 तो 5 तो नेक्स्ट गो अत पे तुम पत बी the large gland of the human body is human body must push sarin largest gland human body must liver C is the stomach releases hydrochloric acid. Stomach release hydrochloric acid and digestive juice provide to act of the food. So hydrochloric already as present. The digestive juice which are the part of food. The inner wall of the small intestine. Inner andrim wall small intestine has many fingers. Acha ek qismich ongji agar tu wishmit asyo to andriman maz asyo to wishmit tum finger is asan locket andriman tum asan locket finger asan to variya finger asan our growth called that wanan food vacuole that wanan the go e the yum khali jay to inja a b c d go to clear but do yum mark t change mark t go true or the statement is true and false if it is false. Digestion is the storage started of the stomach go false. The tongue helps the mixed food with saliva. Tongue used to they such as khorak feran such mix karan at saliva thok karan milo is true. खुराक मज चापान चापान दिवान थक सरिया ग मिक्सड तो यह गो ट्रू द गॉल ब्लैडर टेम्परेटली स्टोर्ड बाइल तो गॉल ब्लैडर स्टोर करान बाइल यह गो ट्रू इथे पे गो ruminators bring back swallowed grass in their mouth and chew it for the sometimes true but इथे पे साइंस बुक्स पे टिक मार्क the correct answer each of the following. But the object type, four option says fats are the completely digestion in the stomach, mouth, small intestine, large intestine. The fats are the completely digestion in small intestine. Doim choice water from the indigestionous food is absorbed mainly in the stomach, food pipe, small intestine, they go large intestine. Small intestine go lapit andram, large intestine go bird andram. The image otra mein one small intestine use so 7.5 meter. So you see large intestine issue 8.5 meter long. The process of the take food into the body is called digestion, absorption, ingestion. Correct answer. Which of the following is the largest gland in the human body? Largest gland कुछ human body must pancreas cha, liver cha, salivary gland cha, thyroid cha. Liver stick
ठीक है अति थोमुत फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस called villi is present in small intestines मन वन तो villi युस फिंगर लाइक हिश सह कति सह स्मॉल इंटेस्टाइन लॉक्टन अंदरमन मज स्टमक रेक्टम लार्ज इंटेस्टाइन स्मॉल इंटेस्टाइन which of the following is the ruminators मेन तो काव तो earthworm यह काव गौ मज पे match the item of the column with those column second इन जाए फूड कंपोनेंट्स इन जाए प्रोड्यूस्ड डाइजेशन यह कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स फैट्स त्रे चीज मैच कर इन जाए कार्बोहाइड्रेट्स शुगरस मज प्रोटीन प्रोडक्ट यह गो इन जाए फैटी एसिड एंड एमिनो ग्लिसरॉल तो फैट्स तो पता एमिनो एसिड गो माज वाज दाल वाल वगैरह पे क्वेश्चन नंबर 5 दिमो तक कॉपी पे इन जाए कॉपी पेज पर गो इन जाए what are villi what is their location and function यह villi कमिच काम क्या कत जाए villi the finger like कत small intestine outgrowth present in the inner living of small intestine or called villi ठीक है यह villi अंदर इन small intestine मज अ कस्म ब्रॉड ग्रोथ गसान तो villi are present in small intestine they contain in the a network of blood vessels network blood vessel near the surface which helps in absorption of digested food in them. Question number 6. Where is the bile produced? Which components of food does it help to digestion? Bile it produced. Bile कुछ produce करा. Bile is produced in liver. Liver करा bile juice produce. Bile juice देवान म्यादस ताकि गुजा गसान हजम but is stored in gallbladder. असली gallbladder मज it mixed with food in the small intestine and digest mainly fats. अत में fats तो वो पढ़ो गई 5 सवाल तो वो तुम बुक्स पे गो बेन जाए which parts of the digestive canals involved in absorption food it was small intestine chewing for food buccal cavity वोनमत गैग वगैरह buccal cavity killing of bacteria यह stomach में already hydrochloric acid सह बैक्टेरियन के मारान अनवांटेड बैक्टेरिया जरूरत म्यादस के या complete digestion of food small intestine formation of races equal large intestine पत फिर वर्क पत करो ब्या match the items of column 1 with suitable items column B तो यह salivary gland गो saliva secretion यह थोक कर secrete stomach कर acid release तो stomach को acid कर hydrochloric acid कर release म्याद liver कर bile juice secretion ठीक rectum से पता है storage of the undigested food small intestine digestion incomplete it digest small intestine complete digestion of completed इथे पे गो large intestine absorption of आब कर पानस मन जज़ब absorption of water large बड़ अंदरम कर ठीक तो वो गस पे जाए किताब पे दित द डाइजेशन सिस्टम इन जाए डाइजेशन सिस्टम बनाई बुक्स पे गो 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 ओसोफागस या फूड पाइप वन इथे पे जाए गो म्याद स्टमक यह गो जाए कि म्याद बन किन यह गो पेनक्रीज तो यह अंदरम यप यह लार्ज इंटेस्टाइन यानी बोड़ अंदरम यमिच लंबे ओत मे वोनमो यह 1.5 मीटर लॉन्ग तो यथ पोर्शनस वन रेक्टम तो लास्ट से पर किन आउट गसान सोरे यह अत वन अनस
तो यम जाय पता हार्ट तो यम जाय लिवर तो यह गो लकट यपर किन यह गो यह जगरा यपर किन यम गई स्मॉल इंटेस्टाइन लकट अंदरम ठीक तो यह पिक्चर तो वो अत सवाल बे सवाल तो बे यम पढ़न आज बे क्लास तो क्लास आज पोड़ वो पढ़ो नेम द लार्जेस्ट डाइजेशन ग्लैंड ऑफ द ह्यूमन बॉडी तो यह पता है कि लिवर लार्जेस्ट डाइजेशन ग्लैंड ह्यूमन बॉडी मज लिवर व्हेन डू मिल्क टीथ फॉल्स मिल्क टीथ कर वसित वन सह कर एट द एज ऑफ बिटवीन 6 to 8 years यानी मिल्क टीथ दंद कर इंसानस नेरान यम नेरान एट द एज ऑफ बिटवीन 6 to 8 years which teeth are used to cutting and biting incisors चटन दान चटन गुजारिश पसंद incisors दान चटन which acid kills bacteria in the stomachs मज कुस acid गोबरा stomachs मज कुस acid तो पता है stomachs मज हाइड्रोक्लोराइक acid ठीक तो इथे पठन the solution of sugar and salt is called इस डायरिया वैरिया गसान तथ पे ORS चोन ठीक आबच कमी गई डायरिया ग आबच कमी गसान तिस कुस आब चवान ORS तो सह कर तथ नून तो खंड आसान ठीक what is the length of small intestine question what is the length of small intestine कस length 7.5 मीटर ठीक 7. small intestine 7.5 मीटर जीट ठीक पठन what name what type of animal is taken of the food starfish animals with the hard cell of calcium carbon other name food pipe क्या ब्याख नाव ओसोफागस ठीक तो अगर तुम वो नेम 3 डाइजेस्टिव ग्लैंड यानी ह्यूमनस 3 डाइजेस्टिव ग्लैंड कुछ ह्यूमनस में सेलिवरी ग्लैंड लिवर पैनक्रियाज हम गए 3 डाइजेस्टिव ग्लैंड ह्यूमन बॉडी में सेलिवरी ग्लैंडस लिवर पैनक्रियाज ठीक एट द तुम वो मे दंद कर वसित 6 पे 8 वर तक अच्छा स्मॉल इंटेस्टाइन कत जीट 7.5 ठीक what length of the large intestine 1.5 meters तो यूस आज टॉपिक साइंस ठीक साइंस कोस आज सवाल तो यूस अगर पगह यम ब्रोट पढ़ो सह पढ़ो यथ रूद अड़ सवाल रूद करने तो यह पढ़ो विच जूस इज सिक्रेटेड लिवर कुस जूस दिवान बाइल जूस ठीक लार्जेस्ट ग्लैंड कुछ ह्यूमन बॉडी मज लिवर तो अगर तुम पेनक्रियाजस वनो अत कुस कलर क्रेम कलर अत मज ठीक तो म्यादस पे कम कर who discovered the working of stomachs पे कम कर रिसर्च विलियम ब्रेमॉट माहिर तम कोर अत पे तो यह आज साइंसुक लास्ट दुयम चैप्टर यथ मज न्यूट्रिशन इन प्लांट्स तमिक सवाल मे याद कि तुम करियो सवाल याद तो पगह पढ़ो यम ब्रोट बाकी वसलाम।